So' usciti i difetti. Caro Giovanni, mo che ce vuò fa? Se riflettevi e se bene puntavi, tutti sti guai non stiva a passà. Mo chiagne e ti dico Serata nera. Me ne turnavo 'a casa ll'ata sera, comme quanno nun vaco 'a pizzeria. E cu 'a famma all'uocchie e cu na brutta cera. E avevo detto alla signora mia, stasera cerca 'e nun m'astipà niente, turnarraggio sicuro a mezzanotte. M'arrangio cu ll'amice e cu 'e pariente. Nun me lassà pietanza, crura o cotta. Ma appena metto 'o pede dint' 'a casa, senza spugliarme, corro dint' 'a cucina, eh, cercanno quacche cosa ch'è rummasa. Ma guardate sta ciorta che cumbina! Speranno 'e truvà pane, maccarune, nu puzzullo 'e furmaggio, ll'ova toste, quacche cosa lassata d' 'e guagliune. Arape 'o frigo e trova ddoje supposte. Cu 'e nierve a piezze, resto 'int' 'a cucina a me guardà 'e supposte 'e glicerina. T'è piaciuta, t'è piaciuta, tienatella cara cara, t'a purtaste sull'altare sotto 'o braccio insieme a te. Mo ti vedo afflitta.